dda, croeso i chi gyd i'r oedfa heno, croeso arbennig i'n brwydr ffywrydd o America. Gobeithio chi teimlo trefol ac yn deall beth sy'n cael ei gyfeithi i chi. Cawl y chan sydd gyda ni heno, mae'n dda anodd gyfeithi cawl y chan. Cawl unigryw, broth fi gyda'r agosau'n Saesneg. Cawl y chan, ni'n mynd i ganu gyda ac addoli ac yna bydd cawl yn y cefn ar ôl y cyfarfod. Mae'n wythnos hanner tymor, llai 8 gwireddau na arfer, ond byddwn ni gynnal taith weddi o'r yfori, gan bod ffrindiau America gyda ni. Mae'n manylion ar WhatsApp, neu gyfynwch rownd ar y diwedd. Ac yna nos Fawrth, wahanol i'r arfer, bydd ddim gwrweddi fan hyn nos Fawrth, ond rhwng 6 a 8 y gloch, byddwn ni yn Bethel, lan o'r hewl, ac yn noson Americanaidd. Felly ymunwch â ni nos Fawrth. Ac yn nos Iau, bydd Wyn ddim yn trafod Emyn, na Emyr, na dim byd arall nos Iau Gymru'n hanner tymor. Sy'n nesaf wedyn ni'n disgwyl Emyr ysdyw Emyn i arwen y ddwy oedfa, ac gan bydd hi'n Sul cyntaf mis fydd cymundeb yn y bore. Diolch i bawb fydd yn helpu draw yma gyda gwaith y digartref yn Tabernacle yn nghanol y ddinas. Casgan y mis wedyn gyda gwaith enfys gwybodaeth dyma Sul ola i roi ar gyfer yr achos yma. Gadewch i ni glwyno yn amser gan gilydd i'r arglwydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad am y diwrnod i ti wedi roi i ni. Diolch i ti am dy holl bendithion, yr holl beth y da ti'n roi i ni. Diolch bod ni wedi gallu mwynhau bwyta gyda'n gilydd. Diolch i ti hefyd bod ti'n rhoi bwyd ysbrydol i ni. Diolch i ti nawr bod gyda ni dy air di, gyda ni'r Beibl, y Beibl sydd yn dysgu ni sut i fyw a sut i farw, ac yn dysgu am y golled erchyll draw yn Eden, ond yn dysgu ni hefyd yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd am yr arglwydd Iesu Grist, yr un gafodd ei addo, yr un a byw bywyd perffaith, bywyd dyfodloni di. Diolch am Iesu Grist, y bod neb yn cymharu gyda fi. Diolch am ei aberth e drosto ni. Diolch bod y bedd yn wag, a bod e'n fyddigol dros bechod a marwolaeth. Ac ni'n gweddio nawr ar y ti yn helpu ni, wrth i ni ddarllen, wrth i ni weddio, ac wrth i ni ganu. Derbyn ein mawn ni, gan ein bod ni yn dod yn enw ac yn heibiad yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Mae'n mynd i fod yn noson wahanol heno, fel oedd Dewi yn dweud cawl a chan. I fod yn gywir, cawl stroc swp a chan. Mae yna swp yn mynd i fod, so i'r Americans, soup and song. Song and soup, that's what we're having tonight. Nawr, mae canu yn rhan anatod o'r gymdeithas. Chi'n clywed canu, cerddoriaeth a canu, ym mhob man. Ble llwch chi glywed canu? Unrhywun? Ble chi wedi clywed canu? Plant? Ble chi wedi clywed canu? Neu oedolion? Ble chi wedi clywed canu? Yn y tŷ, pwy sy'n canu yn y tŷ? Dad yn canu? Neu mam? Pawb yn canu. Mae gen i restr fan hyn, fi wedi clywed canu mewn siope, mewn bwytau, mewn canolfannau hamdden, mewn deintydd, surgery, doctor, a mae restr yn mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Mae canu yn bwysig yn y cymdeithas ni. Ac i ni fel Cymru, mae lot o bobl yn meddwl fod pob Cymro yn gallu canu. Mae'n rhan sy'n cael ei ni'n cael ein cynrychioli gyda hynny. Nawr, fi wedi edrych mewn dipyn bach, a mae'n dystiolaeth, mae yna dystiolaeth gwyddonol bod canu yn lles i chi. Mae'n, yn pob tebyg, mae'n datblygu'r hormonau
hormonau stres, cortisol, yn lleihau. Ffaith gwyddonol. Tystiolaeth arall gwyddonol, mae'n cynyddu eich system immiwn. System sy'n ymladd pethau drwg, salwch. Mae hefyd yn cynyddu effeithiolrwydd yr ysgyfaint. Wel, dyna reswm ynddo fe hun i ganu. Ond mae rhai eraill yn canu nid oherwydd rhesymau iechyd, ond maen nhw'n canu just oherwydd ymateb, enghraifft, llwyddiant. Mae Cymru yn sgorio gôl, neu yn sgorio cais, neu ffrindiau Americanaidd touchdown, neu basget. A mae bobl yn canu oherwydd y llwyddiant. Dro arall, mae rhywun yn canu achos mae rhywun yn isel. Dwi'n meddwl am Saul yn yr Hen Testament, yn isel, a mae'n gofyn i rhywun i ddod, a mae Dafydd yn dod, a mae'n canu'r delyn ac yn canu iddo fe, i godi ei ysbryd e. Dig eraill, mae'n ysbrydoli. Pan o'n i'n yr ysgol, os o'n i'n cael sesiwn ffitrwydd, o'n i ddim yn chwarae Mozart neu Bach. Byddwn ni'n cael music uchel egniol. Mwyn, mae'n hybu'r ymarfer. Maen nhw'n dweud, os chi'n gyrru car, peidiwch gwrando ar heavy metal. Achos byddwch chi'n gyrru yn wyllt. Hynny yw, mae cerddoriaeth a canu yn gallu cael effaith ar ni fel person ac ar ein hemosiwn ac ar yr holl gorff. Nawr, pam i ni'n canu yn y capel? Wel, mae yna 400 cyfeiriad o ganu yn y Beibl. A mae 50 o'r 400 yna yn orchymyn. Canwch. I ni i ganu oherwydd pwy yw Duw. Mae y Salm 47 adnod 6 yn dweud, canwch fawl i Dduw. Canwch fawl. Canwch fawl. Un brenin. Canwch fawl. Chi'n clywed e? Mae'r anogaeth yna. Bobl. Canwch fawl am pwy yw Duw. O'n i'n canu mawl i Dduw am ei fod e yn bir, fod e'n deg, yn gyfiawn ac yn ffyddlon bob amser. Salm 101. Allen ni enwi, dyn ni ddod â sawl adnod gwahanol fan hyn, ond canaf, Salm 101 ar adnod gyntaf, canaf am ffyddlondeb a chyfiawnder Duw. Salm 89, adnod 1, canaf byth am dygariad o arglwydd. Felly mae yna anogaeth, gorchymyn i ni fel pobl o'r arglwydd. Canwch fawl i Dduw. Nawr, dwi'n mynd i ddarllen adnodau cyfarwydd iawn i chi, sydd yn sôn am ganu. Byddwch chi'n gyfarwydd â nhw rhan fwyaf ohonoch chi, Effesiaid, 5 bennod, a adnod 18. Dyma air Duw. Peidiwch a meddwi ar win, ffolineb yw hynny, ond llanwer chi ar ysbryd lan. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Canwch a ffynciwch o'ch calon i'r arglwydd. Dyma anogaeth i ni ganu. Nawr, mae'n hawdd canu a dod i addoli a falle hyd yn oed cael ein cyffwrdd, ond dyw e ddim yn addoli go iawn. Ni jyst wedi cael ein sgubo gyda'r emosiwn a'r dôn y miwsig sydd wedi cyffwrdd â ni. Mae e bob amser fod ar sail y geiriau, ond mae'r gerddoriaeth i ategu y geiriau. A mae'n bwysig dewis y gerddoriaeth i ffitio y geiriau. Ond dyna'r adnodau ddarllenon ni.
fi'n gwybod os sylwch chi, mae'n sôn fyna am i ni gael ein llenwi ar ysbryd glân. A dyna yn gweddi ni yw byddwn ni'n canu hyn, ond nid just heb feddwl, ond bydd yr ysbryd glân ar waith ac yn cyffwrdd â ni, yn meddwl ni, a'n emosiwn ni. Yn Colosiaid adnodau arall cyfarwydd yn sôn am ganu, Colosiaid 3 adnod at, chi'n cofio, Dyw yn anadlu bywyd i adda. Ac yna, Iesu Grist yn anadlu dros y disgyblion i'r ysbryd glân ddod, Ioan pennod 20. Ac wedi i Grist ddweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. A dyna dymuniad ar y mynydd sydd wedi ysgrifennu'r geiriau yma. Nath e ddim ei ysgrifennu nhw i gynulleidfa, fe ysgrifennodd e iddyn nhw iddo fe yn bersonol. A dyma ei eiriau fe ac fe godwn ni i ganu'r geiriau anadla, anadl, ior. Gadewch i ni ganu, ond wrth ganu, gweddio o bydde hwn yn wir, bydd yr ysbryd yn dod ac bydd Dyw yn anadlu anadl ior yno ni. Fe godwn ni i ganu. Gadewch i ni y weddio. Arglwydd ni newydd ganu ar y tu anfon yr ysbryd, ac y bydd hynny'n cael effaith ar ein bywyd ni, y bob rhan o'n bywyd ni. Y bydd yn cael effaith ar ein meddwl ni ac ar ein emosiwn ni. Ac y byddwn ni trwy hyn, trwy waith yr ysbryd, trwy dy air di, y byddwn ni'n dy ogoneddu ac yn dyfoli di yn fwy ac yn fwy. Trwy garhaw wrthon ni, a boed y clod i gyd, i dy enw di. Amen. Wel, pam bod y Cristion yn canu? Wel, oherwydd pwy yw Dyw, oherwydd ei ffyddlondeb, oherwydd ei gariad oherwydd ei gariad yn benodol yn Iesu Grist. Ond ni hefyd yn canu un gilydd. Fi'n gwybod os sylwch chi ar yr adnod darllenon ni. Dyma beth oedd yn dweud yn adnod 19 o Ffesiaid.
cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Bod ni I ganu clod I Dduw. Ond mae yna elfen o cyfarchwch eich gilydd. Felly wrth I ni ganu, ni'n canu yn gilydd hefyd. A mae dyw ddim yr un peth canu ar eich ben eich hun adre. Mae hynny ynddo fi hun yn hyfryd. Os chi ddim yn gwneud hynny, gai annog chi, gnewch e. Mae'n beth braf canu mawl I Dduw. Ond mae rhywbeth arbennig pan ni'n dod fel brodyr a chwiorydd at ein gilydd ac I ni'n cyd ganu. Canu mawl I Dduw. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Hynny yw, ni'n canu gwirioneddau o'r ysgrythyr. Ni'n canu y gwirioneddau yna, ni'n credu, I atgoffa ein gilydd. Ni'n canu y gwirioneddau yna I ddysgu ein gilydd. Ni'n canu I ategu y pethau ni'n credu ein gilydd. Ac mae'n braf. Weithiau, ges I fendith chydig yn ôl, o'n i'n sefyll wrth rhywun yn yr oedfa, a nes I stopio canu a jyst gwrando ar y person yn canu. A chi'n gwybod ges I fendith, jyst clywed llais y person yn canu mawl. Felly, wrth I ni ganu, ni'n canu gwirioneddau I atgoffa'n hunan, I atgoffa'n gilydd, I ddysgu ac annog ein gilydd. Nawr, fi wedi gofyn I Ceri I rannu gyda ni emyn can sydd wedi bod yn fendith bersonol. Fi ddim wedi gofyn dywsych eich hoff emyn, achos mae'n anheg, achos mae gymaint o hoff emynau gyda pawb. Ond fi wedi gofyn I Ceri rannu emyn falle sydd wedi bod yn fendith iddi hi yn bersonol. Diolch. Emyn sydd wedi bod yn fendith I fi'n bersonol a fi'n mynd nôl at y fedrol o tro yw gorffennwyd y Meseia roes I fywyd dros bechoda'r byd. Nes I rannu hwn efo'r gwragedd, felly ymddiheuriadau i'r gwragedd. Yn wreiddiol, mae'r geiriau gan Charles Wesley a cyfansoddwyd yr emyn yma ar gyfer oedfa groglith. Ac felly yn amlwg mae wedi delio gyda'r adnod yn Ioan 19:30 sy'n cyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist yn marw ac yr gair gorffennwyd mae'r pris wedi dalu. Wrth allan yr Efengylau am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, mae'n anodd dirnad yn dydi'r dioddefaint Crist ac ymgyffred dyfnder y dioddefaint hwnnw, y dioddefaint corfforol, y dioddefaint meddyliol ac emosiynol, yn fwy na hynny o bosib y dioddefaint ysbrydol o gael ei wahanu oddi wrth ei dad. Ac bod ni'n ceisio dirnad hynny, ni'n cael ein cyfyngu gyda'n meddyliau'n hunain. Ond y dioddefaint, yr corfforol, meddyliol, ysbrydol, emosiynol, y gair diwethaf ddwedwyd oedd gorffennwyd. Ac mae rhai o'r Efengylau yn dweud bod wedi dweud hynny gyda llais uchel, sydd yn eironi mewn un ffordd yn y dioddefaint. Ond eto, mae'n ddatganiad. Mae yna ochennaid a datganiad yma, mae'r pris wedi dalu, mae'r gwaith o achub wedi orffen. Ac ni'n gwybod, fel rhai sy'n byw ar ôl yr farwolaeth, fod yr atgyfodiad a'r esgyniad yn arwydd ac yn sicrwydd i ni yn brawf o hynny. Ac yn aml, pan dwi'n canu'r gan yma, fi'n teimlo y wefr a'r fendith, fel mae Gwydion wedi dweud, o gyd ganu gyda cyd-Cristnogion, a hefyd y datganiad yma sy'n eiddo I ni, lle ni'n gallu dweud gorffennwyd, mae'r pris wedi ei dalu, mae'r gwaith wedi ei gyflawni. Mae'r bennill yn dweud, un o'r pennillion yn dweud, gorffennwyd, talwyd dyled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari,
gwneud perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Cyflawnwyd y cysgodion gaed, pob gair proffwydol ddaeth yn wir, fel glwson ni bore yma, mae angen gair Duw arno ni'n atgoffa ni o'r hyn sy'n wir amdano ni ar lefel personol, fel rhai sy'n credu. Ac yn aml, dwi'n ffeindio bod emynau'n dod nôl i'r cof ar adegau felly. Ac felly pan mae'r teimlad o anheilyngdod yno, mae'r emyn yma wedi bod yn helpu ni. Teyrniasad pechod ddaeth i ben, a gorwyd pyrth yn ef i ni, a Satan ar ei orsedd ffug a lyncwyd, trechwyd angai di. Nid rhaid wynebu dicter Duw, fe gwnaed yn felltith yn fy lle. Gwel acwr afwyn oen di fai, gorffennwyd, clyw ei olaf lef. Felly mae pob llinell mor gyfoethog yn yr emyn yma yn disgrifio agweddau gwahanol y bendithion yr Efengyl. Ond mae'r emyn yn ffefryn, byddwn ni'n dweud, am y modd mae'n dyrchafu'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddiddorol sylwi o fewn yr emyn, mae'n Crist yn cael ei gyfeirio fel y Meseia, yr oen a berthwyd, Iesu sy'n golygu gwaredwr, Crist, arglwydd, ac mae'r cyfan yna nodi ei gariad a'i ras tuag ato ni. Felly, does ryfedd bod yr emyn yn gorffen gyda'r gwpled. Felly, ei waed yn unig blediwn ni wrth erbyn ffrwyth ei aberffydd. Iddo fe mae'r gogoniant. I ganu gyda'n gilydd fel y Ceri'n gweud, gorffennwyd. Mae e wedi gorffen y gwaith, a mae wedi cwblhau y gwaith yn berffaith. Felly ni'n annog ein gilydd. A hefyd, mae e yn dweud fan hyn, os oes rhywun yma hyn, a chi'n gwybod fod chi ddim yn y bywyd. Mae'n dweud, fe rwygwyd llem y deml y fi, a gorwyd ffordd i'r nefoedd fi, ddifri. Trwy Grist fe chwalwyd pob rhyw fur, mae croeso i bechaduriaid li. Yw hwnna'n air i chi heno. Americanwyr, you've got the words in English, so join in even in English. Croeso i chi ganu gyda ni. Godwn ni ganu. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bethau ni. Mae'r rhaid oedd dri. Trwy Grist fe chwalwyd pob rhyw fur, mae croeso'i bechaduriaid gwir, cyflawnwyd y cysgodion gaed, daeth yn wir, fel mae gyhoedd i bechod yw, cyfarod newydd yw. Teyrnasiad pechod ddaeth i
Gadewch ni weddio. Diolch i ti o arglwydd am ein gwaredwr Iesu Grist. Diolch am y gair rhyfeddol mawr yna, gorffennwyd, a holl arwyddocad hynny o arglwydd. Derbyn ein mawl a'n diolch. Diolch i ti am ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, fel Cymru, ni wedi'n breintio gyda emynwyr a heno, fi ddim wedi llwyddo, ond ni'n gobeithio gallu canu salm, canu emyn o'r ganrif diwetha, canu emyn modern, pob math. Os yw a gair Duw ynddo fe, ni'n ei groesawu e. Wel, fi ddim wedi llwyddo i wneud hynny i gyd, ond fi wedi gofyn i Rhian, jyst i siarad am un o emynwyr ni. Diolch, Rhian. Cwestiwn i chi. Mae'n rhigwm i ni'n dysgu fel plant. Yn gris gael ei codi yn ei iaith Gymraeg, yn gwybod y rhigwm fach hyn, fi'n teimlo y plentyn ddenian. Fel pwy sgrifennodd, mynd rot ar y gasau gweld, mynd rot i'r dri. Pwy sgrifennodd y geiriau yna? Neu falle cliw. Falle cliw bach arall, mae'n amser y diolchgarwch. Pwy sgrifennodd, tu ôl i'r dorf mae'r blawd, tu ôl i'r blawd mae'r felyn, tu ôl i'r felyn draw ar y bryn mae cael o welydd melyn. Rwy'n yn gwybod? Wel, Nantlais, sef yr emynydd, fel ni'n nabod a phrygethwr William Nantlais William. Reit, felly dwi'n mynd i weid ychydig o hanes Nantlais wrthoch chi. Wel, dwi ddim yn perthyn iddo fe fy mod i yn Williams, ond fel plentyn, mae gyda fi gof ohono fe pan o'n i'n blentyn yn hen ŵr yn Rhydaman. Pan oedd yn had yn weinidog i'r eglwys oedd Nantlais yn weinidog arno fe cynt. Ta bach o gefndir Nantlais. Fel mae'n digwydd, ganwyd ganrif a hanner yn ôl i Leli, 1854. Mae'n pentre bach o'r enw Gwyddgrug sydd ar yr hewl o Gyfyrddin i Llanbed. Roedd e'r ifanca o 10 o blant, teulu weddol dlawd. Roedd ei dad yn llyfurwr a'i mam yn gwynio capiau er mwyn ei gwerthu. Fe dawodd yr ysgol yn 12 oed ac mynd i fod yn brentis gwechydd. A buodd e wrth y gwaith hynny am sawl blwyddyn. Yn ystod yr amser hyn, roedd e'n ymddiddori mewn barddoniaeth a cherddoriaeth a gwrando ar wahanol bregethwyr. Mae'n debyg oedd y bechgyn ifanc yn mynd o gwmpas yn gwrando ar ddynion y pregethu, byddech chi byth yn meddwl yn yr oes hyn. Cafodd addysg yn hwyrach ac mi aeth yn hir o hwyr i Goleg Tribeca, Coleg yr Methodistiaid Calfinaidd i wneud studio diwinyddiaeth. Erbyn hyn, roedd e'n dechrau wneud dipyn o enw iddo fe hunan fel bardd ac roedd e'n ennill mewn eisteddfodau. Ac fe enillodd ei gader mewn rhyw steddfod oedd e'n Rhydaman, a dyna sut daeth e i sylw Capel Bethany Rhydaman oedd yn chwilio am weinidog ar y pryd. Felly yn 1910 aeth i Rhydaman fel gweinidog. Ei uchelgais ar y pryd oedd bod yn bregethwr cerddau mawr ac ei fod yn fardd llwyddiannus mewn eisteddfodau. Ond, daeth newid ar ei fyd yn 1954. Oherwydd yn y flwyddyn hynny, daeth y diwygiad i Rhydaman. Cafodd brofiad a wnaeth rannu amser iddo fe. Roedd y wythnos o gerddau gweddi wedi cael ei trefnu, oedd yn mynd rhai ohonyn nhw'n mynd ymlaen drwy'r nos. Roedd nifer fawr yn dod i ffydd. Ond teimlo'n Nantlais bod wedi jyst yn edrych i mewn o'r tu allan, bod ddim yn teimlo'n rhan o hyn. Ac fe un osod fe fuodd e'n gweddio drwy'r nos ei hun. Ond o'r diwedd fe welodd e, ac yn ei eiriau ei hun, mae trwy gredu y daw i achawdoriaeth, nid trwy ymdrech ac ein mewn gweddi trwy'r nos ar fy rhan i, ond trwy ymdrech rhywun arall droso, yn yr ardd ac ar y croes. Newidiodd ei fywyd e. Nid oedd fwyach am fod yn fardd enwog, nac yn bregethwr enwog.
fe nath ymroi I fywyd I ddigeilio yr eglwys yn arwain dosbarthiadau Beiblaidd, cyrdau gweddi a seiadau. Fe'n ychydig perswadwr nantais I fynd yn ôl I beidio gwastraffu ddawn fel bardd, ac aeth ati ysgrifennu nifer o emynau, I blant yn enwedig, ac ynath ei gynhyrchu sawl llyfryn o emynau plant yn ogystal â cherddi a phethau eraill ar gyfer y plant fel ni wedi clywed. Os mae pant y celyn oedd y per gan Iedydd, yna galwyd nadlais per gan Iedydd y plant. Ysgrifennodd nifer o emynau I oedolion hefyd, yn deillio o'i brofiad yn bugeilio'r praeg. Hoffai gyfieithu nifer o emynau o'r Saesneg, cyfieithad o bennill gan Francis Ridley Havergal sydd ar ei feddau, sef pwyso arnat ar drwy Iesu, digon wyt I mi, pwyso'n llwyr am dragwyddoldeb arnat I. Wy'n tebyg mae'r emyn mwyaf enwog o'i waith yw'r un sydd wedi seilio ar Salm 103, a dyna'r emyn y byddwn ni yn ei ganu nawr, sef Fy enaid bendithiau'r arglwydd, a chofiau holl ddoniau o hyd. Maddeiodd dy holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd I gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben. Diwallodd dy bwrdd a daioni, at seiniau ei fawl hyd yn en. Trigarog a graslon yw'r arglwydd, pwy'r fredig I lyd I roi lle. Nid byth y mae'n cadw dy gofaint, nid byth yr ymryson I fe. Fel tad wrth ei blant y tosturian, mae'n cofio mae llwch ydynt hwn. O fenaid, bendithiau'r arglwydd, byth mwy. We haven't got a translation for this one, so we'll just have to enjoy the singing. But it's based on the 103rd Psalm. May God on ni gan. Wel, mae canu hefyd yn ffordd wych o ddysgu adnodau. Yn aml iawn, os ywch chi fel bydde Crist wedi wneud, bydde Crist wedi gallu canu
sawl salm ar ei go gai annog ni fel cynulleidfa i ni ddysgu y rhai o'r ymynau yma, y rhai o'r salm yma, fel bod ni lli canu nhw, heb copi, pan bod y system yn torri, bod ni, llwn ni ddewis o 15-20 emyn achos ni'n gwybod nhw'r ei co. Mae'n ffordd wych. A fe di gofyn i'r plant, mae'n ffordd da iddyn nhw ddysgu adnodau ac yn y blaen, a nes i ofyn iddyn nhw i ddewis un o'i hoff caneuon nhw. A maen nhw wedi dewis, a mae Catrin yn mynd i ddod ymlaen nawr i arwain ni a'r plant. Diolch, Catrin. A mae Elsie'n dod i helpu hefyd. Diolch, Elsie. Clybiau ni wedi bod yn defnyddio caneuon i helpu ni ddysgu adnodau, fel pwy dyn yn sôn. So, yr un yma, wyt ti'n cofio pa... Yn rhaid i gyda, ydw? Ti'n cofio pa salm oedd hwnna? Dos ni wedi prepio mlaen llawn. Ydych chi'n cofio pa salm oedd yr un efo lamp i'm traed? Na, oes na rhywun yn cofio? So, mae dy eiriau di yn lamp i'm traed. Ys rhywun yn cofio pa salm yw hwnna? Pa salm mae'n dod o? Adnod? A neu'n cofio'r adnod? Perffaith, 105. So, hwn yn Salm 119, 105. A ni wedi canu fo fel capel o blaen. Ac mae Lydia, so Lois, mae chwaer Lois wedi ysgrifennu tiwn ar ei gyfer o hefyd, sy'n helpu ni i gofio'r geiriau. A mae'r plant, bob tro fi'n gofyn yn yr ysgol Sul pa gan hoffech chi ganu, mae hwn yn dod fel cais yn aml iawn. So mae'r fideo yn mynd i ddod mlaen, a nawn ni ganu tipyn bach gyntaf i fod yn gyfarwydd efo'r tiwn, a wedyn mae'r tiwn yn, dwi'n gwybod beth nhw'n galw fel, maen nhw'n mynd efo'i gilydd, so ni'n gallu canu 2 tiwn ar yr un pryd. So fyddech chi, nawn ni rannu'r capel yn 2, nawn ni gael yr ochr yma yn canu un ochr, un geiriau, sef mae dy eiriau di yn lamp i'm traed, a wedyn nawn ni gael yr ochr yma yn canu ac yn golu efo llwybr. Okay, ond ar y dechrau ni gyd yn canu gyda'n gilydd, ac ar y diwedd ni gyd yn canu gyda'n gilydd unwaith eto. Okay, so nawn ni just wneud y bit cyntaf. So mae dy eiriau di yn lamp i'm traed, lamp i'm traed, lamp i'm traed. Mae dy eiriau di yn lamp i'm traed, lamp i'm traed, lamp i'm traed. Ac yn glaio les hwyr, ac yn glaio les hwyr. dyna 2 tiwn. Iawn. Ochr yma, mae dy eiriau di yn lamp i'm traed.
Diolch yn fawr. Beth yw adnod Salm 119, adnod 105? So gobeithio, newn ni gofio fe, a gobeithio byddwn ni'n arfer ar canu yna mwyn cofio adnodau. Gadwch ni weddio. O arglwydd, ni wedi cael ein atgoffa bore yma. Mor werthfawr yw dy air. Ac o arglwydd, helpa ni i ddarllen y gair, helpa ni hefyd i gofio y gair. Ac os yw canu yn help arglwydd gna ni yn bobl fydd yn canu dy eiriau di yn aml. Ni'n cyflwyno'r plant nawr i dy ofal ac yn gweddio bydd y gair yn dod yn air byw yn ei bywydau nhw os gwelid i fod yn dda. Am bod ni'n gofyn y cyfan gogoniant Iesu Grist. Amen. Sut ddylen ni ganu? Wel, fi yn credu dylen ni geisio canu gorau gallwn ni bob tro. Sef os beth yw safon eich llais chi, just canwch eich gorau achos i ni'n canu i Dduw. Ac mae y caneuon, yr emynau, y caneuon ni'n canu i gyffwrdd a'n emosiwn ni. Mae'n iawn bod yn cyffwrdd a'n emosiwn ni. Na ddarllen eto o Effesiaid pennod 5 adnod 19. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Canwch a ffynciwch o'ch calon i'r arglwydd. Mi ddyler hyn ni yn ei ganu, cyffwrdd yn calon ni, cyffwrdd a'n emosiwn ni. Mae perygl i begynnu, mae perygl i rai chwarae'r emosiwn a mynd dros ben llestri, a mae pegwn arall mwyn i ddim fod i ddangos unrhyw emosiwn. Mae Duw am i ni ddangos. Mae'r caneuon i ni'n canu, os y'n nhw'n ysgrythyrol, maen nhw trwy waith yr ysbryd i gyffwrdd â ni. A mae'r dôn yn help i hynny gyffwrdd â ni. Dyna pam mae'n bwysig bod y chwarae yn dda a bod ni'n dewis tonau sydd yn mynd gyda yr emyn. Mi oedd y salmau, mi oedd yna offerynnau gwahanol i wahanol salmau yn dibynnu ar beth oedd cynnwys y salm. Ac felly mae'r anogaeth yma, pan i ni yn canu, i beidio fod fel rhyw robot oeraidd. Ond ar ni sylweddoli, ni'n canu i Dduw. Ac wrth i'r gwirioneddau yma, wrth i ni atgoffa ein gilydd, cyfarch ein gilydd, bod e'n cyffwrdd â ni. Bod falle yn atgoffa i ni, rhywbeth ni wedi anghofio ni, rhywbeth ni wedi crwydro, mae'n rhyw gerydd i ni. Rhywbeth i'n calanogi ni, rhywbeth i atgoffa ni o wirioneddau ac o gariad y Duw. Ac mae i gyffwrdd a yn emosiwn. Fi wedi gofyn i Wyn i ddod ymlaen i sôn am un emyn, sicr ddyle gyffwrdd a'n emosiwn ni hefyd. Diolch, Wyn. Possibly, I should say, Wyn is one of the experts nationally on hymns. And every week he's got a... beth chi'n galw fe? Beth yma? Session. Session. Explaining about hymns. So we are very privileged of having him and his expertise with us. Diolch, Wyn. I'r Iwerydd, oedd dewis Emyn, oedd yn un o bobl America a Chymru. A'r emyn yma, bydd rhain o'ch chi yn gyfarwydd ag yn Saesneg, Great God of Wonders, ac yn Gymraeg wrth gwrs ni'n arfer canu Duw Mawr, y rhyfeddodau maith. Ac mae'r emyn fel i'n dweud yn emyn a sgrendwyd yn Saesneg yn America, ond sydd wedi cyfieithu'r Gymraeg a wedi bod yn boblogaidd iawn yn y Gymraeg. A mae'n waith dyn yr enw Samuel Davies, Dr. Samuel Davies. Nawr, tybed
faint o'n chi sy'n gyfarwydd â Dr Samuel Davies. Roedd e'n amlwg iawn y mywyd crefyddol America yn hanner cyntaf 19th ganrif. Ac fel mae'n digwydd, roedd e o dras Cymreig. Roedd ei rieni yn blant bach yn cael ei codi yn Pennsylvania, yn ardal Philadelphia, ar ddechrau'r 19th ganrif. Ac i roi hanes a cefndir Samuel Davies, mae'n rhaid i mi ddweud gair am y sefyllfa crefyddol yn Mhrydain yn diwedd yr ail ganrif ar 15, o tua'r 1660 ymlaen. Yn y cyfnod yna, roedd yr eglwys Anglicanaidd, sydd dal yn bodoli wrth gwrs, yn eglwys wladol. Dyna oedd y eglwys swyddogol bobl Prydain ar y pryd. Ac roedd rhaid i bawb yn ôl y gyfraith fynd i'r eglwys wladol. Os nad ydych chi'n mynd i'r eglwys wladol, o'ch chi'n cael eich cosbi. Ac ond roedd yna garfannau o bobl oedd yn anhapus iawn ynglyn â hynny. Oherwydd i cydwybod Cristnogol, doedden nhw ddim yn teimlo o drai bethau yn yr eglwys Anglicanaidd, yn briodol, yn addas, yn ysgrythurol, a dyma rhai o'n nhw yn penderfynu ymneilltuo neu anghydffurfio oddi wrth yr eglwys wladol. A dyna dechreuadau rai o'r enwadau anghydffurfiol sydd gyda ni hyd heddiw. Mae'r bedyddwyr, a'r annibynwyr, a'r crynwyr i gyd yn enwadau a ddechreuodd yn y cyfnod yna. Bobl oedd yn anghytuno o ran cydwybod o rai o pethau oedd yn mynd ymlaen yn yr eglwys Anglicanaidd. Ac wrth gwrs, mae'r eglwys Anglicanaidd hefyd gyda ni heddi, felly mae gyda ni hyd heddi pethau dechreuodd yn y tua'r 1660. Ac yr oedd y bobl yma, y crynwyr a'r bedyddwyr yn arbennig, ond yr annibynwyr hefyd yn cael eu herlyd, roedd nhw'n cael eu carcharu. Rwy'n yn meddwl am enw amlwg iawn John Bunyan, Pilgrim's Progress, y taith y Pererin, yn cael ei garcharu oherwydd i fod yn angydffurfio â eglwys Anglicanaidd. Wel beth bynnag. Yn y cyfnod yna, wrth gwrs, yr oedd taleithiau America yn eiddo i Brydain. I ni sôn am ryw ganrif cyn rhyfel annibyniaeth America. Ac dyma brenin Prydain ar y pryd, y brenin Charles yr ail, yn rhoi llawer o dir yn beth sy'n cael ei alw'n Pennsylvania i ddyn o'r enw William Penn. Dyna pam Penn yn Pennsylvania. Roedd William Penn yn grynwr, ond roedd ei dad wedi bod yn help mawr i'r brenin Charles, a dyma Charles yn rhoi Pennsylvania i William Penn. Ac roedd William Penn, fel mae'n digwydd, am alw Pennsylvania yn New Wales. Ond roedd brenin Charles ddim yn hapus â hynny, a fe fynodd y brenin Charles fod e'n galw'r lle yn Pennsylvania clod i dad William Penn. Ond roedd nifer o beth oedd yn digwydd wedyn wrth gwrs, oedd yna lawer iawn o bobl oedd yn cael ei erlyd yn Nghymru ac yn Lloegr, y crynwyr, y bedyddwyr, yn mynd allan yn dianc i ryddid crefyddol yn Pennsylvania, a hynny wedi yr ardal o gwmpas Philadelphia erbyn heddi. A yn eu plith nhw yr oedd teulu Samuel Davies. Fe ath ochr teulu tad Samuel Davies i dad cu, tad Samuel Davies yn dod o ardal Pontryssant, yn priodi crynwraig o Sir Benfro, a dyma nhw'n mynd tua 1685 i ardal Pennsylvania, i ardal Philadelphia. Oherwydd roedd y Cymru wedi dod i gytundeb gyda William Penn i greu beth nhw'n cael ei alw'n Welsh Tract, ranbarth Cymreig. Ac roedd y Cymru'n gobeithio fydden nhw'n datblygu'r ardal yna yn ardal lle roedd yna Gymraeg yn cael ei siarad, a lle mae'r Cymru fydden llywodraethu'r ardal yna.
Nid yna ddigwyddodd yn y diwedd, ond os ydych chi wedi bod i ardal Philadelphia, chydig i'r gogledd o Philadelphia, mae'r ardal Welsh Tract fyna, a fe welwch chi bob math o enwau Cymraeg yno o hyd yn yr ardal. Pethau fel Meirion, Bala Cynwyd, Bryn Mawr, Narferth, Tredyffryn, Pen Coed, fe welwch chi'r enwau mae gyd yn yr ardal yna. Niw, dyma un o'r ardaloedd pwysica o safbwynt cysylltiad Cymru a'r America. A mae'n eitha priodol mewn ffordd od iawn. Mae Cymru, wrth gwrs, wedi dod yn amlwg iawn yn y dyddiau ni oherwydd perchnogaeth clwb Pêl-drod Wrexham gan crewr It's Always Sunny in Philadelphia. Ac wrth gwrs, bod y crewr yna o dras Gwyddelig, achos y mac yn ei enw fe, mae'n eitha priodol rhywsyd yn gilydd fod Cymru yn cael sylw mawr y dyddiau yma trwy y cysylltiadau â Philadelphia o hyd. Felly. Ond beth bynnag, fel ni'n dweud, fe ath y teulu Samuel Davies ar ochr ei dad ac ar ochr ei fam allan i America, i ardal Philadelphia i ddechrau. Ac yna roedd yna tract arall, y Welsh tract arall, chydig yn ddiweddarach, i lawr ryw 20 milltir i lawr o Philadelphia, mewn lle yn rhan o Delaware erbyn hyn. Ac yn cael ei enwi un lle fyna lle roedd yna eglwys bedyddwyr yn cael ei enwi'n Pencader. A dyna lle ath teulu mam Samuel Davies, eithon nhw o ardal Sir Gyfyrddin o eglwys bedyddwyr yn Rhyd William draw i Pencader yn Delaware. A teulu tad Samuel Davies yn symud lawr i Pencader hefyd, y rieni yn priodi, a Samuel Davies, fel ych chi'n gweld, yn cael ei enni yn 1723. Wel, fe gafodd ei fagu felly yn wyth o bedyddwyr, ond y troed y presbyteriad wedyn maes o law, cael troedigaeth yn 1936 mewn un dyfu, tua'r un pryd ac roedd Williams Pantycelyn yn cael troedigaeth yma yng Nghymru. Ac roedd y ddau, roedd Samuel Davies a Williams Pantycelyn, y ddau nhw'n perthyn i'r symudiad mawr yma i ni gysylltu â'r diwygiad Methodistaidd yng Nghymru ac ar Great Awakening yn America. Ac mae Samuel Davies, fel ni wedi'n cael troedigaeth pryd hynny, a mae'n datblygu yn bregethwr mawr iawn, grymus iawn. Mae yn symud i Virginia yn flynyddoedd, mae'n cael ei alw gan rai yn apostol Virginia, wrth efengylu ar hyd a lled yn Virginia. A miloedd ar filoedd o geithweision yn Virginia yn cael troedigaethau trwyddo fe, a Samuel Davies yn annog perchnogion caethweision i'w trin nhw fel eneidiau cydradd o flaen Duw. Ac yna maes o law, mae'n cael ei benodi yn brifathro Coleg Princeton, sef ragflaenydd Prifysgol Princeton, ac yn fyna roedd yn dilyn Jonathan Edwards, y diwynydd mawr Jonathan Edwards, hefyd o ddiddordeb o dras Gymraeg. Felly roedd Jonathan Edwards a Samuel Davies, y ddau yn nhw, yn brifathrawon y prifysgol enwog iawn yma, sydd dal yn enwog iawn yn America. A bu farw yn 37 mlwydd oed, yn ifanc iawn. Ond mae Dr Martin Lloyd Jones yn gallu dweud am Samuel Davies, bod hi wedi mynd yn angof i raddau helaeth iawn erbyn hyn. Mae Dr Martin Lloyd Jones yn gallu dweud am Samuel Davies, mae fe oedd y pregethwr mwyaf agododd yn America erioed, sydd yn dweud mawr iawn, yn dydy. Y pregethwr mwyaf wedi cael ei godi yn America erioed. A dyna eiriau y dyn neu mewn cyfieithiad Gymraeg i ni fynd i ganu yn awr. Mae wedi mynd angof i raddau helaeth, ond un peth sydd wedi aros hyd heddi yw'r emyn yma, y Duw mawr, y rhyfeddodau maith.
Mae'n syriedig wrth gwrs, mae'n cael ei ysbrydoli fel sy'n cael ei ddweud ar y dechrau yn Meica penod 7, yr adnod sydd yn dweud pa ddiw sydd fel tydi yn maddau anwiredd ac yn mynd heibio i anwiredd gweddill i etifeddiaeth. A fi gofiwch chi hefyd am Salm 130 sy'n dweud o fyna, mae genitif y ddeiant fel y ddofner. Bydde ti'n cyfri'r holl troseddau ni yn derbyn di, fydde ddim gobeith ydy, ond mae gen ti fy ddeiant fel y ddofner. Ac dyna sydd gyda ni, os ydrychwn ni yn sydyn iawn ar yr emyn yma, gallwn ni grynhoi mewn gwirionedd yr hyn sydd gan yr emyn yma, yr emyn mawreddog yma, mewn 3 gair yn dechrau dy M. Y gyntaf yw mawredd Duw. Duw mawr y rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw bob rhan o'r waith, a mae'r rhyfeddod mae'n rhedeg trwy'r cyfan, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw, ac yn y gydgan pa ddiw sy'n maddau. Ac wedyn, beth sydd gyda chi wedyn yw ar ôl sôn am mawredd Duw, yn y sôn am fy ddeiant Duw wedyn, dyna sydd yn dilyn wedi, maddau'r holl gamweddau mawr. Ac yn sgil hynny wedyn, yn sgil am y ddeiant yma sy'n dod gan y Duw mawr, y Duw yma sydd mor bir a sanctaidd a glân, yn sgil y ffaith bod e'n cynnig maddeiant yn ni trwy waith yr arglwydd Iesu Grist wrth gwrs. Mae y trydydd em, y mawl a'r moliant yn codi, mawl i'r Duw, mae clodforwn dyfyddeiant llawn, yn llawen i ryfeddu nawn, maddeiant am bob pechod di trwy waed yr Iesu cywir ci. Wel dyna emyn Samuel Davies, fel ni'n gweud, pregethwr mwyaf America erioed, meddwl Martin Lloyd Jones, ond yn Gymro o ran gwaed. Dyna fe ganwn ni yr emyn yma wedyn mae i gael yn y Gymraeg a Saesneg ar eich tyflenni chi. Felly fe godwn ni nawr i ganu emyn yma.
traddodiad arall yng Nghymru yw Male Voice Choir. Does gyda ni ddim Male Voice Choir, ond mae gyda ni Male Party. Criw bach ohono ni, ni ddim yn gantorion, dim pob un ohono ni, ond ni'n mynd I ganu Emyn, it's a hymn, it's a plea, oh God, look mercifully on our country. Come again, save families, save children, save people from our land. So, dynion os ydych chi ymlaen I ganu. Gadewch I ni weddio. Let's pray. O Dduw, ni yn gofyn y byddi di yn dod eto i'n gwlad ni os gwelid I fod yn dda. Gweddio arglwydd y byddi di yn anfon yr ysbryd mewn grym ac y byddi di'n cofio eto ein gwlad ni. We pray, O Lord, for our country. We pray for America. Lord, come again in a mighty way that we will see people saved, people again bowing down before you and praising the Lord. Come, Almighty God, for Christ's glory, for we ask it all in our Saviour's name. Amen. Wel, I ni'n mynd I orffen yr oedfa trwy ganu eto. Eto rheswm I ganu. Mae'r emyn ola yn sôn ac yn atgoffa ni am yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud. Ac mewn ffordd ni'n gweddio o sil I sil o arglwydd o ryw gan newydd yn ynghalon ni. Falle bod rhywun yma, chi ddim yn gwybod beth yw hynny eto. Gai annog chi I dderbyn, I ofyn Crist, o Dduw, achub fi, fel y bydd hyn o can newydd yno chi. Ac yn ni fel pobl Dduw, byddwn ni, eisiau I foli yn fwy. Mae yna adnod yn Zecharia yn sôn am Duw yn edrych ar ei bobl a Duw yn canu. Wel, dyma'n braich ni I ganu mawl iddo fe. Mae'n sôn yn dweud am yn Eden. Fi'n cofio pan gwmpodd dyn a ddaeth pechod i'r byd. Ond
buddigoliaeth yr arglwydd Iesu Grist. Fe nath Grist ennill hyn yn ôl i ni, felly mi ganaf trafwydd byw. Ni wedi cael yn atgoffa am Crist fel y concwerwr. Clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd e fe. Fe godwn ni i ganu ac ar ôl gorffen canu nhw'n ni aros ar ein trad ac na i roi y fendydd. Arglwydd, derbyn ein mawl ni heno, mawl i ti o Dduw Dad, mawl i'n gwaredwr buddigoliaethus ar arglwydd Iesu Grist, a mawl i Dduw yr Ysbryd Glân, y tri yn un, o arglwydd, derbyn ein moliant ni. Bydd gyda ni gweddill y dydd a ro gymorth i ni fod yn bobl sydd efo rhyw gan newydd gyson mewn mawl i ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.